Amat ya. Sampai gini hari belum juga pulang. Aduh, pusing kepala gue. Nganter gas 3 aja lama bener. Dari sore sampai gini hari belum pulang juga. Kebangetan dah. Elah. Kenapa, Pok? Kenapa, Pok? Puyeng banget kayaknya. Iya nih, Tio. Ayo pusing sama si Amat ini. Ini Amat nih, lama bener. Nganterin gas 3 aja belum pulang-pulang. Set dah. Nganter gas apa nginep? Lo tau nggak Amat gimana? Tadi gue lihat di kampung sono, kampung sebelah. Kampung sebelah, Pok. Iya. Bawa-bawa gas. Buset dah, sampai gini hari belum pulang juga. Emang nganterin gasnya bawa gerobak apa gimana sih? Pakai gerobak lah kayak biasanya. Iya. Pantes. Pakai gerobak udah zaman gini hari, Pok. Ya emang lo pada punya ide apaan kalau nggak pakai gerobak? Harusnya Mpok pakai motor-motoran yang apa, Den? Yang rodanya 3, yang ada gerobaknya, yang belakangnya. 3. Ya, biar gampang, jadi cepet nganternya. Bener juga ya ide lo pada. Iya. Mau ciki nggak? Jangan mahal. Kerupuk aja ya. Ide lo kurang mahal soalnya. Ya. Ya, ciki nggak dikasih. Apaan tuh? Kerupuk ya? Mayan. Ya. Oh, lo potekan dong. Makasih ya, Pok. Sering-sering, Pok. Jangan dikit kalau jajan, Pok. Aduh, nih si Amat mana lagi mana? Aduh, mana ini Amat makin bikin gue pusing, makin gue pusing. Udah gue beliin motor bagus-bagus, pakai gerobak belum juga datang. Ini gara-gara idenya si Kutil sama si siapa tuh Den Raden. Cerdas emang nih mereka, cerdas juga gue ngikutin. Halo, Pak. Mana, Pak? Gimana ide kita? Lancar, luar biasa. Lancar, cemerlang. Mantap. Gas gua nggak ada yang laku. Gimana nggak laku? Nggak laku gimana? Iya, jadi nih semenjak gue ikutin saran lo pade, terus gue beli itu motor ya, si Amat itu bawa gas. Begitu dipanggil sama orang, "Bang, gas bang, bang." Dia bukannya berhenti, mau tau kagak? Makin ngegas.